بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Bahagi yang ketiga, ghalib artinya kebanyakan pada adat itu dapat menghasilkan akan manfaat itu dengan tiada diusahai akan dia. Biasanya kita bisa mendapatkan satu manfaat. Yang manfaat itu tidak harus behimat diusahai. Kada harus behimat, dapat aja. Seperti bersungguh-sungguh pada mengusahai akan kehidupanmu yang labih daripada hajatmu. Misalnya, kita berkeinginan becari ongkos hidup tapi nang labih daripada parlu. Dan mentadbir artinya maatur dan memikirakan akan manfaat untuk dirimu, akan keuntungan, akan kepentingan bagi diri nang memang kada diparluakan, kada parlu. Maka yang demikian itu, apabila kita behimat mencari nang labih dari hajat, atau kita mencari rejeki labih dari sagan diri kita nang untuk beibadat, tapi nang kita cari sagan kepentingan diri aja, tapi kada sagan ibadat. Nah, lalu behimatnya becari nang labih tadi, atau behimatnya mencari nang sagan kepentingan diri, kada sagan kepentingan ibadat. Itu bisa jadi yang demikian itu menghilangkan kena akan tawakal kepada Allah. Karena masygul yang demikian itu, karena sibuk kita dengan yang itu tadi, itu kepada yang lain daripada Allah Ta'ala. Dan akhirnya kita berpegang engkau kepada usahamu. Dan yang demikian itu menafikan akan tawakalmu kepada Allah Ta'ala. Contoh, adapun misal, ya, yang kedua itu yaitu memeliharakan manfaat yang telah ada kepadanya. Ya kah? Maka jika ada pada seorang harta, maka ditaruhkan harta sekira-kira mencukupi akan setahun atau lebih, maka yaitu membatalkan akan tawakalnya. Dan jika ditaruh akan harta itu sekira-kira mencukupi akan dia hingga 40 hari, maka bersalah-salahan ulama ahli tasawuf. Kata kebanyakan orang khawas ahli tasawuf, yang demikian itu tidak membatalkan akan tawakal. Nah, kita becari lalu dapat harta ditaruh, artinya ditabung. Kita tabung harta tadi sagan paling kada setahun hidup, sagan setahun. Nah, atau sampai ujar fikih 60 tahun umur ghalib, umur kebanyakan orang. Becari, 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 dapat, dapat, dapat nang sagan 60 tahun tadi. Nah, lalu sisanya labihan kala, sisanya tah. Nah, itu nang labih dari hajat tadi. Jadi mun sehari 50.000, berapa tuh? Sehari 50.000, misal sagan seronganan aja nih lah. Sehari 50.000 misal, dilawas dibanyakakan 100, 100. 150 lawan 100 mana cukupnya ya sehari ya. Ini nang seronganan aja masing-masing nih. Anggap 100 kali 50 lah. 50 lah. 100 kebanyakan leh. Anggap 50. Nah, atau 100.000. 100 sebulan 3 juta, ya kah? 3 juta sebulan berarti 10 bulan 30 juta. 2 bulannya 6 juta, berarti 36 juta. Mintu kah bahasa hitung matematika dulu? 36 juta kali 60 tahun. 6 6, 6 tahan 3, 18, 216, berarti bujur jua kah? 2 miliar 160 juta. Nah, itu matematikanya tah. Mintu kah? Setahun 36 juta. 36 kali 10 berapa? 360. Nah, kali 6. Nah, itu aja hitung bininya. Ya lah, kali 6. 36 kali 6, 6 kali 6, 6 tahan 3, 3 kali 6, 18, tambah 3 berapa? 21, berarti 216. Bah, lambatnya menghitung. 216 berarti 2 miliar lah. 2 miliar 160, berarti tahan seikong dulu. Mun dapat duit sudah 2 M 160. Nah, ini nang dapat. Lalu becari nang labih itu kada usah behimat. Itu santai aja. Apabila masih becari behimat jua, handak apa gerang? Handak apa? Cukup dah. Umur 60 tahun hidup sudah makan sehari 100.000. Nah, cukup dah. Napa lagi nang dihimati? Itu gin mun untung-untungan 60. 40 mati. 50 mati. Apa? Ya kah? Itu target hidup. Ya kah? Nah, ada lagi nang tawani sedikit. Setahun aja inya menabung. Oh, ini tawani sedikit. Itu gin inya untung-untungan. Mun panjang umurnya setahun, ada aja rezekinya. Munnya kada panjang, setengah tahun mati, nah belabihan berarti. Han. Ada lagi nang wani 40 hari ja manabung. Ada lagi nang wani kada batatabungan. Isukan beduit, sore habis. Nah, ini tergantung hati. Cuma batas maksimal umur ghalib menurut fikih 60 tahun. Bila labih pada itu, tu ngarannya sarakah bacari dunia. Apalagi sawat dapat sudah 3 M tabung nih sagan seronganan. Nih sagan seronganan aja, mun bini lain pulang, anak lain pulang nih misal nih. Munnya 50.000 tadi sehari berarti 2 M 16 bagi 2, mintu leh. Sa-M berapa ta? Nah, sa-M, nah hitung seronganan lah. Nah, itu nang sudah labihan. Nah, ya lah, ya lah. Nah, itu seandainya toh becari dunia sudah dapat seitu, sukses ngarannya. Itu arti sukses. Apalagi nang dipikirakan. Itu nang bujangan. Lalu kawin, ada bisi bini. Nah, dapat pulang tuh duit. Mbah tu 9 bulan 9 hari betianan melahirakan. Nah, mikirakan pulang. Iya, kita jua nang bolah penyakit. Nang utak nih jadi bapikir nih kita nang bolah penyakit. Nah, oleh karena itu, kalau kita mencariakan tarus duit sagan bini, mencariakan tarus duit sagan anak, hanya itu jawaban, kita uyuh. Nah, oleh karena itu kita sampingi, cariakan tetap, Cuma inya disuruh ridha dan syukur dan sobar mendapat rezeki. Jangan jawabannya syuting aja, harus ada duit. Jangan. Duitnya dicariakan, tapi titip sabar, titip syukur, titip ridha. Nah, seandainya nasib diri begawi tapi kada dapat, sabar ni kena nang aktif, syukur ni nang aktif, ridha ni nang aktif. Lalu biar kada beduit, nang anak ni tenang aja hidup, nang bini ni tenang aja hidup. Jangan utak kita kaliannya merumusakan hidup harus cari duit dan siapakan itu aja sebuting. Jangan, harus duit dicari, tapi jangan itu aja. Kalau itu aja, itu aja nang kita jawabakan, nanak ongkos nyawa, nanak toko, nanak tanah, nanak rumah, inya tidak akan pernah merasa puas dengan kenikmatan dunia itu kalau kita kada melajari syukur, kalau kada melajari sobar, kalau kada melajari ridha. Salah kita kena. Akhirnya duit nang kita titip, nah, ni nak ai ikam nah, 3 M sagan ikam atau 4 M sagan ikam, mbah tu pang mana inya bahagia? Karena inya merasa kurang dengan 4 M, inya merasa kurang dengan 5 M. Akhirnya becari dan becari. Kenapa jadi menambahi terus, handak menambahi terus, menyukuri kada? Kita jua nang kada melajari syukur. Kenapa bilanya kada dapat lawan rejeki hamuk, sangkal, pusang? Kita jua kada melajari sabar lawan ridha. Kita bapikirnya harus menjawab hidupnya lawan duit. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Urang bahari kada itu jawaban. Malah pamulaan nang dijulung lawan anak masalah hati. Dilajari agama, dilajari syukur, dilajari sabar, dilajari ridha. Lawan bahari jua untungnya dunia ni kada menggoda. Bahari tah, mun kesah urang sekolah kada basapatu, kada papa ai. Wahini cubaan kada basapatu, inya nang kada hakun. Ayo. Bahari, ya Rasulullah, sekolah. Ayo. Panas sekolahan, atap seng. Kada papa, wahini harus ba-AC. Bila kada ba-AC, kada kawa sekolah. Dijawab dengan dunia terus. Dunia terus jawabannya. Lalu kadada lalu bapikir, nak sabar nak lah, nak syukur nak lah, nak ridha nak lah, kada. Jadi dinyamani terus lawan dunia, dinyamani terus lawan dunia. Utak kita tu bapikir, bujur jua pang sakilas lah, anak unda ni harus unda bari, unda ongkosi, bujur jua. Cuma mun kada dilajari ridha, kada dilajari sabar, kada dilajari syukur, kasian inya kena hidup maatasi dunia. Kasian. Lebih di kecanggihan nang sudah bertambah-bertambah setiap hari. Nah, ini culeti lah aku hiri rancak lawan bubuhan nang di desa-desa tu. Kada tahu muha. Hiri ku hiri bagus maksudnya tah. Mbah kipas di tangan papat ya. Nah, ranai guring tak. Bila kipas ni ranai guring tu dah urang kata. Kipas otomatis. Kada tapi tumbur. Kada tapi mauk. Santai. Di desa tuh. Kakanakannya kulihat santai. Hidup tuh kayapa, apa adanya. Kadada jua pang mall. Kadada jua ini, kadada itu. Nyaman kulihat. Allah. Utak ni kada banyak pikir. An itu urang bahari. Mbah sudah yakin anak dilajari sobar, dilajari syukur, dilajari ridha. Percaya dah kuitannya, anakku sanggup menghadapi hidup. Anakku sanggup menjalani hidup, anakku sanggup mengatasi hidup. Nah, salahnya kita menjawabakan inya menjalani hidup kenanya, maatasi hidup kenanya, kita julungi dunia aja kada kawa. Kada kawa bujuran. Bujuran. Kada kawa. Nukarakan mobil, nukarakan kendaraan, ulahakan rumah, andak toko, kawa lah inya menjawab hidup? Kada kawa. Mun inya kada dibari syukur, lalu rasa kurang aja. Padahal duit betuyuk sudah, rasa kurang. Kayapa inya handak bahagia hidup di dalam dunia mun inya kada dilajari syukur? Kayapa inya handak hidup di dalam dunia mun inya kada dilajari sabar, kada dilajari ridha? Nah, dari karena itu, kuitan kada salah maongkosi, meninggali lawan anak harta dunia. Tapi ingat, kada itu aja nang jadi jawaban. Kada. Kada. Nang harus jadi jawaban adalah pandangan hidupnya. Diajari syukur, diajari sobar, diajari ridha. Lalu kita kada tapi mauk mikirakan dunia nini, kada tapi muyak mikirakan dunia nini. Nah, itu tergantung hati aja lagi. Ada nang wani setahun aja menabung, ada nang wani 40 hari aja, ada nang wani sehari aja, sok basa aja nya. Ada nang malam bilanya sudah ada harta labihan di rumahnya kada kawa guring, harus bariakannya. Iya. Harus dibariakan gajinya. Ya Allah, hilang sudah manakib dan sejarah urang bahari ini tuh. Nah, sekarang kita paling kada bedadangar, oh iya, ada kita kan, anak unda harus sekolah, kena bilanya sekolah kena anu dapat tital, mbahnya dapat tital kena kawa begawi, gawi gajihnya gonol. Kita bari jawaban hidup dengan dunia. Kada salah, cuma jangan tatinggal sabar dilajari, syukur dilajari, ridha dilajari. Ini kaya apa inya handak bahagia? Melihat urang nukar motor pulang hanyar, asa dikerukut dinosaurus. Nah, padahal kita mewarisakan motor-motor mewah sudah lawan inya, tapi inya asa dikerokot dinosaurus. Kenapa? Kada dilajari syukur, kada dilajari sobar, kada dilajari ridha. Apalagi kitanya pulang penyukuran kada, penyabaran kada, peridoan kada. Nah, ini nang anum-anum, ayo tempulu kita ada umur taanum sedikit pada nang tuha, ya kalo? Taanum sedikit pada nang tuha tah. Jangan ikam hanya mikirakan hidup ini dengan harus bisi duit, jangan. Memang ayo cari duit, ada duit, silahkan. Tapi satu nang jangan ikam lupa, hatimu. Karena hidup sebenarnya ada di dalam pandangan dan perasaanmu. Masukakan syukur, masukakan sabar, masukakan ridha. Ini nah kita nah barakat bemamajelisan, kawa tatawa. Jakanya kita nih lah hidup lawan duit aja, ada duit himung, kadada duit mungut, jamin ja. Jamin, nah jamin. Takuni kada baduit. Tapi bubuhan alhamdulillah barakat belajar, barakat bedadangar, ada duit tatawa, kadada duit paling kada kada merangut. Diam ja. Sakit jua pang, nang ngaran kada baduit ya pang. Urang nukar roko sorang kada, urang nukar soto sorang kada. Sakit, tapi kada papa karena dilajari sabar. Bahkan hatan nang kaitu, syukur jua unda, bujur aja kada baduit tapi kada gempa. Ayo, bujur unda di Banjar ni kada baduit tapi kada gempa. Bujur aja unda garing tapi kada anu di ICU, apa, ICU. Nah, garing-garing tapi kada di ICU. Paling kada toh, paling kada barakat bedadangar cara bersyukur kaini, cara bersabar kaini, cara ridho kaini, itu ada bisi, itu dijawabakan, itu dipakaiakan, paling kada toh kawa tatawa, kawa senyum. Tapi kebanyakan kita nang kada menuntut, kada belajar dan kada tahu di agama, bagi inya duitlah jawaban segala-galanya. Nah, ini yang menghilangkan tawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kayapa handak batuhan Allah mun duit segala-galanya. Nah, jadi mudahan-mudahan Allah bukakan hati kita nah. Mudahan beisian pang sabar, beisian pang syukur, beisian pang ridha. Jangan beisian duit aja. Dan kita pulang jangan tatipu, unda harus mikirakan anak unda bisi duit, bisi rumah, bisi tanah, nyaman kena inya menyambung hidup. Bujur, tapi kada itu haja, kada itu haja, kada, kada, bujuran kada. Nah, jadi pendapat-pendapat kalau sudah bicara tasawuf ikam, wah, ada nang mamadahakan seminggu ja menabung inya kada percaya lawan Tuhan. Hantu urang hatinya nang kancang. Bila kita tuh seminggu mingkuti duit dalam lemari sagan seminggu, Tuhan di mana jinya? Tuhan di mana jinya? Nah, ada kita nih urang nang anu kada tasawuf. Kita nih urang taraup. Kada salah manak seminggu karena hati kita kada mampu kaya mereka lagi. Ada lagi nang kencang, sehari ja menyimpani duit, Tuhan kadada kah jaja. Nah, itu nang kencang. Nang kancang kita nih, Masya Allah. Kenapa? Karena lagi halus kita dididik jawaban hidup duit. Kita dididik kaya itu. Jawaban hidup duit. Jadi bila kada baduit, pusang. Mudahan, mudahan kada perlu hidup dengan harus beisi duit, kada. Tapi mun ada duit, alhamdulillah. Bukan harus beisi, kada. Sejarah punya catatan, ketika Sa'labah berkata, datang kepada Rasul memohon, "Ya Rasulullah, tolong doakan ulun. Hidup penuh derita, kemiskinan melilit menyiksa ulun. Tolong doakan ulun jadi orang nang baisi harta." Apa jawaban Nabi? "Sa'labah, nang nyawa cari tu senang dan bahagia. Nyawa mencari senang lawan bahagia. Sedikit Tuhan membari tapi nyawa senang, sudah tercapai cita-cita nyawa. Banyak Tuhan membari, ujung-ujungnya nyawa kena kada puas. Ujung-ujungnya, karena dunia nang banyak ni akan membuat hati ni timbul nakal, kada puas, kada bersyukur, ha? Kada terima, ya tergoda tadi, sejuta handak dua, dua handak tiga, tiga. Nya patuh kacakan gonol, bipai, takacak nang halus. Kacakan ni patuh gonol, takacak nang halus kada terima lagi, nya patuh kacakan gonol. Nah, dunia nang datang bikin nyawa kena kada puas, kada senang, kada gembira lagi. Sa'labah, qalilun tuaddi syukra khairun min kathirin la tuaddi syukra. Sedikit tapi nyawa himung, sudah tercapai cita-cita nyawa. Daripada banyak kena tapi menggoda hati nyawa, timbul nyawa kada kawa bersyukur, menagih iya. Satu handak dua, dua handak tiga, tiga handak empat. Patuh banyak kacakan. Dah sadang aja Sa'labah ai, bulik. Nang bini memender. Nah, ini nih. Datang pulang ke Rasul. Akhirnya dijulung. Maka dasar bujur. Akhirnya sibuk mengurus dunia. Lihat, Sa'labah tidak salah pada zahirnya. Berpikir Sa'labah hidup kadada beisi apa-apa. Coba logika dulu. Lalu dia berpikir bahwa harta adalah jawaban. Nabi berkata, kada mungkin Nabi ini orangnya membunguli. Sa'labah, bukan harta jawaban hidup nyawa. Bukan dunia jawaban hidup nyawa. Sudah dipadahi Nabi, jangan. Kada dunia Sa'labah ai. Kada, ayu ja, kada dunia jawabannya. Kada ya Rasul, kayapa ulun? Sembahyang aja bagantian makai baju. Kena ulun makai, kena hanyar bini ulun. Kadada bisi harta apa-apa. Kada dunia Sa'labah nang jadi jawaban. Nyawa bila bersyukur, bila bersabar, bila ridha, tu jawabannya. Kada ya Rasul. Dah. Nah, kita umpat mana? Umpat Rasulullah kah umpat Sa'labah? Kan kaitu tah cara cerita berpikirnya tah. Pasti kita umpat Rasulullah. Pasti. Kenapa? Bahwa nang pertama-tama nang harus kita beisi syukur, sabar, ridha. Setelah itu duduk di toko, jadi bulik besisiut tarus. Kenapa? Urangnya syukur, sabar, ridha. Bulik kada payu besisuit, payu besusuit jua. Senang terus. Kenapa? Syukur masuk, sabar masuk, ridha masuk. Ada ai urang kawanan nang bahari sekolah SMP sekelas, SMA sekelas, wahini mau miliuner. Kada papa inya, tu rezeki nyawa, unda seini kada papa, unda bersyukur. Kenapa? Inya sudah syukur, sabar, ridha, syukur, sabar, ridha. Kada hiri lawan kawan. Ha? Mencoba jua sudah berusaha, kada jua, ya sudah, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Nang bikin kita sakit hati bukan sedikitnya, hiri dengki urang banyak, sorang sikit. Nah, mudahan nih lagi anum nih nah, tempulu majelis alhamdulillah masih ada. Ya kalo, pengajian masih ada, jadi bededangar nyaman. Oh, jawaban hidup kada harus duit. Nah, apabila kita berlebih-lebih menjawab masalah dengan duit, itu asalnya hilang tawakal. Kita menjawab masalah dengan duit, lalu behimat becari, behimat bepikir, inilah yang menyebabkan menghilangkan tawakal kepada Allah. Nah, supaya jangan hilang tawakal kita walau kita becari, sobar masukakan, ridha masukakan, syukur masukakan. Buka toko, payu alhamdulillah, kada payu kada papa. Nah, itu. Jadi nang direnung, unda harus menjawab hidup lawan syukur, unda harus menjawab hidup lawan sobar, unda harus menjawab hidup lawan ridha. Unda bejualan disuruh, unda bausaha disuruh, payu alhamdulillah, kada-kada ai, selesai. Kada menghilangkan tawakal. Tapi bila utaknya bungul, berpikir bahwa jawaban hidup harus lawan duit, ada duit terjawab, kadada duit kada terjawab, ni orang sudah beisi sesuatu nang menghilangkan tawakalnya kena kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bila hilang tawakalnya, hidupnya pusang. Nukar rumah kada didiami, nukar rumah kada didiami, sawat bahantu. Ya. Ya. Banyak ai, harganya gin 3 M, 4 M rumah, tapi kada didiami. Kanapa? Tahu jua, bingung jua. Hartanya melimpah, melimpah ruah, masalah datang, maka kada kawa jawab. Kenapa jadi kawa jawab? Inya syutingannya bisi jawaban, duit tu ja jawabannya, syuting tu ja. Sabar kada bisi, syukur kada bisi, ridha kada bisi, duit tu pang. Apa ja duit jawabannya. Pang duitnya kadada, uma inya manusia paling menderita di alam semesta. Nah, mudahan nih nang anum-anuman, senangkan muhamu, jawabanmu bukan hanya duit. Kada perlu jawaban duit. Jawaban duit bisa, tapi nang paling penting syukur, sabar, ridha. Ridha, syukur, sabar. Begawi, insya Allah kada menghilangkan tawakal. Kada, insya Allah kada menghilangkan tawakal. Hah? Santai aja. Kada nang behimat banar tah. Coba lah, dan coba lihat kata orang tasawuf pulang. Dan kata Sahal bin Abdullah At-Tustari rahimahullah, yang demikian itu membatalkan akan tawakal. Han, ini urang wali nang berpendapat, hati sidin kuat. 40 hari itu jar sidin menabung hukumnya membatalakan tawakal. Tuhan kadada kah? Masya Allah. Kita kada kawa lagi makam nang kaya ini. Makam kada bisi, kuburan jauh lalu. Ini urang lihat ya, 40 hari menyimpan duit, kadada Tuhan kah jarnya. Kada kawa kah jarnya Tuhan maongkosi. Anu nganggur kah jarnya Tuhan. Lawan nyawa ni jinya memang jadi sampai kada wani nyawa maanggap segalanya nang menjawab tu rejeki, lalu terjebak di situ. Terjebaknya sampai menabung, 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 lalu engken, kada hakun nulungi pakir miskin, menabung sagan kepentingan diri, bahkan tadi labih pada 60 tahun nang sagan manfaat diri, kepentingan pribadi, ratusan, 200 tahun umur ditabungakan sudah, umur gin belum tentu sampai ke situ. Ditabungakan, disimpanakan tanah, harta, ini itu seberataan. Nganggur kah Tuhan inya? Nah, ini. Nah, jadi kanapa jadi kita tuh jadi nakal kaya ini, nak menabung balabihan dari umur 60, makan sampai kaya nang umur 200 tahun hidup tabungan tuh. Kanapa jadi kaya itu? Karena kitanya salahnya sebuting, bapikir jawaban hidup tuh duit. Jawaban hidup tuh rajaki. Padahal jawaban hidup balum tantu rajaki. Bisa aja kada baduit tapi tatawa. Siapa guru? Urang gila. Artinya bila bersyukur tah, biar kada baduit, kada apa-apa. Besabar, artinya besangka baik lawan Tuhan, timbul sabar. Nah, mungkin Tuhan maampuni dosa unda, kada membari duit nih. Mungkin Tuhan menaikakan pangkat derajat unda, unda nih kada baduit. Kawan jawab. Kada harus lawan duit. Kada harus. Nah, utak kita lagi halus dididik harus lawan duit. Abah mama pun maarahkan kita, nanak, ni nah toko, ni tanah, ni duit, nyaman ikam hidup. Terjawab nang kaitu, akhirnya kita ka anak kaitu jua menyambung. Padahal jawaban hidup kada harus lawan duit. Han urang bahari sampai wani kada menabung. Rasulullah menabung sagan bini sidin, kada sagan sidin. Menyiapakan sagan bini sidin, itu gin belain, Sayyidatina Aisyah lain. Kenapa? Tergantung kekuatan mantapnya hati mereka masing-masing. Rasulullahnya ada aja Tuhan. Nah, cuma urang nini sudah bersiap bila kada dibari kada maanggap. Nah, bila kada dibari kada maanggap. Urang beduhulu mengaji sabar, urang beduhulu mengaji ridha, urang beduhulu mengaji syukur, sudah jawaban hidup, lalu becari ada dimakan, kadada beranai, labihan dibagi, ranai. Kada tenang hidup mereka bila ada harta labihan, mereka guring kada nyaman. Bagi. Asbaha ghaniyan wa amsa faqiran. Pagi hari mereka sampai siang beisi duit, sore habis sudah rejeki. Mun kada dimakan, dibagiakan. Kenapa jadi wani? Wani kenapa? Karena mereka berpikir hidup tidak harus jawabannya duit. Tidak harus. Nah, paham kah? Jelas kah? Nah, jadi ikam nang anum-anum ni, apalagi nang kuliah-kuliah, apalagi nang rancak bediskusi toh. Bediskusi kah ngarannya? Nah, nih, kaya ini aja. Kanapa jadi urang tu rancak kada pemercayaan, menabung, behimat labih tahunnya sampai 200 tahun? Kenapa urang tu engken? Inya bepikir jawaban hidup tu duit. Nah, sekarang supaya kita kada kaya itu, jangan bepikir kaya itu. Jawaban hidup tu syukur, sobar, ridha. Selesai. Ada duit, alhamdulillah. Kadada, kada apa-apa. Mudahan Allah beri petunjuk hati kita. Allah bukakan kepada hati kita bahwa ini kebenaran yang masuk dan jadi cahaya dalam hidup kita. Amin, amin ya Allah. Nah, tetapi jika ada pada seorang itu istrinya atau anaknya dan segala yang wajib atasnya nafkah, maka harus ia menaruh harta akan belanja orang yang wajib atasnya nafkah itu. Nah, kalau bini bari tabungan, inya orang lemah. anak orang lemah. Cuma jangan itu nang pamulaan jadi pikiran. Harus kita bepikir, anakku harus dibari sobar, harus dibari syukur, harus dibari ridha. Biniku harus dibari syukur, dibari sobar, dibari ridha. Itu dulu jawaban hidup, hanyar julungi duit. Bahkan inya kadang-kadang mun sudah bisi jawaban, yakin inya dengan syukur menjawab hidup, dengan sabar menjawab hidup, dengan ridha menjawab hidup, ada keluar ja yang garing, wani bahabis duit, bariakan ja yang ai, kada papa. Mun ikam kada baduit kayapa? Ulun kawa ja jawab hidup. Ulun kawa ja jawab hidup. Sidin kesian handak mati, bari ja banyaki. Nyawa bekurang, kada papa. Besyukur kita atau besabar kita abahnya ai. Uma, bini kaitu bepender, abahnya ni lamak tarus hidup. Ampih beban. Hidup beban kada kawa belamak. Apalagi bannya halus. Kayapa handak belamak? Dikapitnya ban. Amun bini kita menjawab masalah harus dengan duit, anak kita menjawab masalah harus lawan duit, kita nang salah. Kada njulungi inya syukur, kada njulungi inya sobar, kada menjulungi inya ridha. Kita nang salah. Nah, mudahan paham. Jelas saja kah? Jelas saja kalo? Nah. Nah. Sekira-kira mencukupi hingga setahun boleh kita menyiapakan. Amun kita, nah, kita mencoba dulu kaini nah, bahwa jawaban hidup kada harus lawan duit, bujur. Dicucuba, dasar bujur dah anu, kada harus ada duit dah. Iih. Nang pina turunan ka majlis ni pina kada tapi basangu duit. Tapi makan pina nang kaya urang sugih. Aneh jua. Pizza makanan. Apa-apa kah tuh? Duit ada, kawan bawai. Rajakinya tah. Nah, itu nang sakitnya tuh, nang kada baduit nih. Dibawai kawan ke restoran, mau. Mbah tu bawainya pulang ke restoran, mau. Nyanyat, nyaman, kawan kada membawai lagi. Ya nang maungut di bawah pohon jambu tuh. Babila lagi jar dibawai ke restoran, han. Tabiasa sudah hidup nang kaya itu, lalu mencabutnya ngalih. Kada harus. Ngatakan jawaban hidup kada harus lawan duit. Percaya aja. Percaya aja. Kada harus lawan duit. Nah, bila ada nang bapendapat kaya itu, luput, kada bisa. Jawaban hidup tuh syukur, sabar, ridha. Ridha, syukur, sabar. Nah, kada duit kada. Guru, mun kaya itu kada perlu lah bacari duit. Parlu. Ni masigit jaka kada duit, datang di mana ada masigit? Langgar jaka kada duit, datang di mana? Cuma sagannya kadada lagi kepentingan pribadi. Kadada lagi engken, kadada lagi nang menyimpan balalabihan umur. Kada lagi, apalagi kada tergunakan pulang, rumah kosong, kada baisi, maka pulang hantu anu istiqomah banar. Rumah di mana-mana bisi tapi kada didiami. Nah. Ya Allah. Ya. Amas ditabungakan dalam lemari, cukup sudah sagan hidup. Apa lagi bapikir? Bapikir apa lagi? Ini ja gin sudah nah, bahaya. Bila hati kita menganggap ini nang kawa menjawab hidup, luput. Nang kawa menjawab hidup bukan amas, bukan duit. Nang kawa menjawab hidup syukur, sabar, ridha. Tapi amas tetap ada misalnya, duit tetap ada, tapi ini kada kawa menjawab. Dak, kada kawa menjawab. Harus kaitu hati memandang. Harus hati kaitu berprinsip. Allah, Allah, Allah. Dan demikianlah diperbuat oleh Rasulullah pada hak isi rumahnya, bini sidin maksudnya. Karena yang demikian itu menabungakan sagan isi rumah bini tiada membatalkan tawakalnya. Adapun pada hak dirinya, diri Rasulullah, maka yaitu tiada menaruh ia akan makanan pagi itu untuk bagi makanan petangnya. Itu Rasulullah. Sidin kada mikirakan makanan juhur nang pagi ini nah, makan habis sudah. Kena bila kada makan, sudah ada bisi syukur, sudah ada bisi sabar, sudah ada bisi ridho. Buat apa hidup punya masalah? Sabar sudah bisi, kurang apa? Syukur sudah bisi, ridho sudah bisi. Jadi kena juhur nih lah kada dibari Tuhan duit, kada papa, habis ai. Udah bisi jawaban. Kena sore pulang kada dibari Tuhan duit, kada papa. Jadi hidup sudah kawa terjawab, kada papa, habis ai. Nah, keyakinan syukurnya tinggi, keyakinan sabarnya batinggi bakandal, keyakinan ridhonya bakandal, maginnya nahap kada papa. Jelas kah? Paham kah? Ada jua makanan di petang hari, makan sidin. Kadada baranai, sidin sudah menjawab kada papa. Mudahan Allah bari taufik hidayah hati kita kaya itu. Kawa menjawab kada papa, habis ai. Tapi tetap berusaha kaya kita-kita ini. Paham kah? Insyaallah. Unda kah mantam duit nih, kawan nang garing kah? Ada julung ke kawan aja. Nyawa pang nya, makan apa kena? Kenapa gerang? Harus makan terus kah jawaban hidup? Harus ada duit terus kah jawaban hidup? Harus di tangan terus kah duit jawaban hidup? Ya karena kita kaya itu bependapat lalu kada wani menolongi kawan nang garing. Coba bepikirnya beda. Jawaban hidup syukur, sabar, ridha. Bari kawan, nyawa pang kena jar makan apa? Sudah nda kawan jawab. Seandainya siang ni nda kada makan, sudah nda jawab kada papa. Boh, boh, jar nang kawan. Kada papa bunyinya, pandirnya bujuran gerang. Kada papa inya. Nah, bila sudah kawa menjawab kada papa, ayo bemasalah lah hidup urang tu. Kada papa. Nah, Masya Allah, Alhamdulillah malam ini ya kalo Allah memberiakan kita taufik hidayah, pemahaman, pengetahuan sebagai bekal jawaban hidup di dalam dunia ini. Ya Allah. Adapun misal yang ketiga, nah itu tadilah kisah rejeki. Nah, paham sudah tak? Paham nggak sudah? Paham nggak sudah? Ya, sobar, syukur, ridha. Itu jawaban hidup. Jawaban hidup ngatakan syukur, sabar, ridha, kada harus duit. Lebih terperinci lagi, jawaban hidup itu lawan Tuhan jangan bajauhan. Ya, syukur, sabar, ridha tadi. Syukur, sabar, ridha, ridha, syukur, sabar. Bila lawan Tuhan kada bajauhan, ikam apa gerang bisi masalah? Mun lawan Tuhan kada bajauhan, nyaman aja, tenang. Ni mun sudah ikam maanggap duit nang kawa menjawab, kada maharagai lawan Tuhan, ya nang Tuhan kada maherani, ikam jua pang nang salah. Ikam maanggap bahwa duit jawaban, Tuhan kada ikam haragai. Amun ikam maharagai lawan Tuhan, "Wa man yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh." Hah? Barang siapa bujur batawakal lawan Allah, kada dibari rejeki, inya sudah menjawab kada papa. Bisa. Kada papa. Nah, jadi nang kuliah lah terus kuliah. Nang mana sekolah terus sekolah. Nang mana membuka toko terus buka toko. Nang mana beusaha behuma terus. Tapi ingat, bukan itu jawaban hidup. Ada alhamdulillah, kadada kita harus beisi syukur, sabar, ridho, ridho, syukur, sabar. Mudahan, mudahan paham lah. Adapun misal yang ketiga itu yakni menolakakan mudarat misalnya yang lagi akan datang, maka itu seperti kita lari daripada binatang yang buas dan lari daripada jidar tembok yang cenderung handak roboh dan barang sebagainya daripada segala yang membinasaakan akan dirinya. Karena yang demikian itu bilanya bukah dihaga singa atau behindar daripada tembok nang handak rubuh, bukah lawan behindar tiada menghilangkan akan tawakal. Karena segala yang demikian itu malah bilanya begana diharamakan oleh syarak. Harimau nih mahaga ikam, Tawakkaltu ala Allah, tawakkaltu ala Allah, duk ja mati. Dinding handak rabah, muat. Tawakkaltu ala Allah, kada lawas, lenyak. Bukah dulu, bukah. Bukah ni kada menghilangkan tawakal. Kita bukah bukan takutan lawan singa, kita bukah karena disuruh Tuhan. Soal nang mati hidup kada di singa sini, kada, lawan Allah. Nah, tawakal ta. Bukah. Jadi ja kita mun mati tetap ai mati, mun hidup tetap ai hidup, tapi bukah dulu. Bukah ni kada jamin hidup, kada jamin mati. Bukah. Cuma nang disuruh Tuhan begana kah bukah kah? Bukah. Begana tu kada jamin jua hidup lawan mati. Bukah pang kada jamin jua hidup lawan mati. Cuma nang disuruh Tuhan baapa? Bukah. Bukah. Api banyala, semprot, jangan beranai. Tawakkaltu ala Allah. Unda serahkan segalanya kepada Allah, unda hadangi sampai di mana Tuhan bababakar. Habis sakampungan tabakar. Nah, beranai tadi memang kada jamin bahwa nyarak atau ampih. Kada jamin. Nah, memajahi pun kada jamin jua ampih atau benyarak. Cuma nang disuruh Tuhan baapa? Semprot. Walau kada jamin. Oleh karena itu, karena kada jamin kita menyemprot tadi, ingat kita bahwa ini kada jamin, Tuhan jua nang iyanya, kada mehilangakan tawakal. Kada menghilangkan. Ya kalo? Sing nyata ada harimau tu nah bukah, nyata dah nuju kita, nyata. Sawat bapikir nuju unda kah kada aja. Seorang tu seikungannya di padang hutan situ dihaganya oleh harimau. Memang bagana kada jamin mati, kada jamin hidup, memang. Tapi bukah pun sama, kada jamin hidup, kada jamin mati. Bukah kada jamin, bagana kada jamin. Cuma nang disuruh baapa? Bukah. Turuti ai Tuhan. Sama pang kada jamin jua. Bukah ja tu, bukah. Bukah ai, bukah. Tuhan, pian ja lagi nah. Pian ja bila selamat-selamat, kada-kada. Manggah singanya. Nah. Asma kasihan. Karena asap anu rancak tacium. Pembakaran hutan. Asma singa. Manggah singa. Ho, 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 ya. Salamat. Nah. Pang diterkamnya jua. Inya sudah bisi jawaban sabar, syukur, ridho. Kada papa. Mun diterkamakan Tuhan kaya apa ja? Kada papa. Unda bukah ini disuruh, soal selamat kada selamat kada jamin. Selamat syukur, kada selamat unda sudah belajar syukur, sabar, ridha. Kada papa bisa. Insyaallah, insyaallah. Nah, firman Allah Ta'ala, "Wala tulqu bi aidikum ila tahlukah." Jangan kamu jatuhkan akan diri kamu dengan tangan kamu kepada yang membinasakan akan kamu. Jangan lemparkan dirimu kepada kebinasaan. Jangan bukah. Kenapa jadi bukah? Bukan jaminan pang selamat, cuma maasi Tuhan. Belajar agama. Memang kada belajar bisa ja alim, belajar belum tentu jua alim. Memang sama-sama kada tentu, cuma nang disuruh Tuhan baapa? Belajar. Belajar. Napa? Talabul ilmi faridatun. Belajar ja Tuhan. Nah, siap komandan. Alim lah pasti, kada jua pang. Cuma nang disuruh belajar. Jelas saja kah? Jelas saja kah? Nah, mun sawat kada jelas jua. Ya Allah. Kunci rumah itu nang disuruh. Memang kadada kepastian, kada bakunci bisa aja maling kada kawa masuk. Oh, babukaan lawang, kada naik maling. Maling bapikir jua, berarti urang wani babuka ni jadi maling duitnya dada. Bisa aja babuka lawang kada masuk maling. Nah, bakunci lawang pang jamin lah maling kada masuk, kada jua. Cuma nang disuruh membuka kah mengunci kah? Jar Tuhan kunci, kunci ai. Siap komandan. Wah, udah. Kada banyak tanya, siap komandan. Prak kunci, serah Tuhan ai lagi ya lah. Tetap serah Tuhan. Arti serah Tuhan, munnya hilang Tuhan, mun kada, kada. Bila hilang, ya sudah, makai apa? Syukur sudah, sabar sudah, ridho, siap dah senjata. Nah, menghadapi hilang, senyum aja nya. Kada hilang, kada papa. Kawa kada papa. Iya kah? Nah. Adapun misal yang keempat, misalnya yakni menolakkan mudarat yang telah ada kepadanya. Nah, misalnya sudah ada, ada tadi balum ada. Harimau mahaga balum pang kena. Bukah. Nah, nang sudah ada pang, misalnya garing. Garing ada dah di awak. Hukumnya lalu seperti berobat bagi orang yang sakit. Itu pun yang demikian itu tiada menghilangkan akan tawakal. Karena terkadang berobat itu jadi sunat malah. Pokoknya garing. Kada beobat memang kada jamin jua mati. Beobat kada jamin jua hidup, cuma nang disuruh baapa? Nang disuruh beobat. Jaminlah hidup, kada jua pang. Bisa jua orang beobat terdahulu mati. Nah, nang bacakan Yasin nang bedahulu mati, nang dibacakan layat. Bisa aja, cuma nang disuruh beobat. Munnya ada duitnya. Jur kah? Nah, jadi beobat tuh kada menghilangkan tawakal asal kita yakin kada itu nang manantuakan. Memang kada ada, kada ada, kada ada kepastian. Insya Allah. Al-faslu tsamin fil mahabbah. Pasal yang kedelapan pada menyatakan cinta dan kasih lawan Allah Ta'ala. Nah, jadi imbah bab tawakal tuntung sudah. Oh, kaitu sekalinya hidup. Nang jar, tawakalkanlah dirimu kepada Allah, jangan bepegang lawan nang lain. Artinya, jawaban aja diubah. Dulu kita menjawab, duit jawaban segala-galanya. Duit ada, itu jawaban. Deda duit, kadada jawab. Sekarang diubah. Jawaban hidup, syukur, sabar, ridha. Ridha, syukur, sabar. Paraki Tuhan, bersyukur parak lawan Tuhan. Sabar beparak lawan Tuhan, ridha beparak lawan Tuhan. Jawaban hidup paraki Tuhan. Biar kada baduit, kawa menjawab hidup. Bahkan berani berkata, hari ini makan, isukan makan, siang belum tentu lagi. Kaya apa hati nyawa? Kada apa-apa. Kenapa kada apa-apa? Sabar sudah ada. Ridha sudah ada. Syukur sudah ada. Paham kah? Nah, apabila sudah orang itu dekat dengan Allah, parak lawan Allah, kada tapi maanggapi gawian Tuhan, kada tapi tersinggung lawan kelakuan perbuatan Tuhan, insya Allah dia akan temukan sebuah cinta kepada Allah. Kada muarnya lawan Tuhan, kada maanggap, malah katuju. Senang hatinya, kada dimakani itu nah katuju, kada diminumi itu nah katuju. Ada kita saku, saku pang lah. Bila kada dibari duit tu lalu aja, Tuhan. Kenapa Tuhan? Duha ulun ni 8 tahun sudah. Kenapa pian kada menjugihakan ulun? Anu gilirannya ni kadada kah? Baranai ja Tuhan. Kada herani Tuhan. Tuntung. Tuhan. Oh, bacaan kaya banar. Ya musabbibal asbab, sabbit. Wah, tukang bari rejeki, cariakan jalan. Lakasi bari ulun duit, bari ulun duit, bari. Kada diherani Tuhan. Tuhan, oh ciaknya. Nangar kada jinya. Sangit, sangit. Kadada. Orang tawakal tidak akan kalimatnya kasar. Orang tawakal akan melahirkan cinta. Orang cinta pandirannya lembut. Halus, senyum. Orang cinta. Orang muar tuh lalu kasar, muar. Tuhan, sini turun, lahi kita. Nah, itu sudah tuh. Anu pagat sudah pagat. Itu pagat sudah. Mun cinta kada kaitu. Ih. Rabbi inni massaniyad dur. Tuhan, jar Nabi Ayub, pian bujur datangakan bala lawan ulun. Bah, kada gagampangan rumah ulun hancur, bini ulun matian, anak ulun matian, imbah tu pulang urang kampung mamadahakan ulun bisi panyakit manular, diusir ulun daripada kampung. Kada papa Tuhan ai, kada papa, berarti selesai. Lawan Tuhan kada baurusan. Kada papa, bahkan wa anta arhamur rahimin. Pian selalu tambah aja sayang lawan ulun dengan cara kaini. Ya Allah. Nih jawaban Nabi Ayub. Wa anta arhamur rahimin. Pian ni tambah aja sayang lawan ulun, kaya ulun kada jatuh cinta lawan pian, pian aja sayang banar lawan ulun. Ya Allah, kita rumah runtuh bamamayam sudah. Bini mati bamamayam. Jaka Tuhan nang lain aja dulu dihukumakan. Kada usah, kada usah ulun. Gerunum, gerunum. Apalagi sampai baucap Tuhan kada adil, Tuhan kada bijak. Nah, insya Allah. Rabbi inni massaniyad dur wa anta arhamur rahimin. Ayo. Wa anta, engkau tetap arhamur rahimin. Menyayangi, bahkan pinanya jar Nabi Ayub, anu pina lain, pina sayang banar, sayang banar nih, sayang banar. Han. Nah, lalu kena bila tawakal sudah aja, apa aja pian gawi Tuhan ulun terima. Kada papa, kada papa. Wa man yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh. Barang siapa bujur betawakal mahadangi Tuhan ja dan menganggap apa ja nang dijulung Tuhan kada papa, maka Tuhan itu akan mencukupkan. Tenang hatinya, damai jiwanya, bahagia pikirannya. Kanapa? Ya karena inya utaknya bujur, kada kasilahu. Tapi bila kada batawakal lawan Allah, utak kasilahu. Ngaran utak kasilahu ada tu konsletnya. Pusang, kecewa, sakit. Urang kasilahu ya, Pak. Nah, insya Allah minggu akan datang kita membahas kayapa supaya jatuh cinta lawan Tuhan tu nah. Mudahan tawakal sudah, alhamdulillah. Mbah, berarti hidup ni batawakal lawan Allah nang bujur, bukan cari duit, hanya cari duit sebagai jawaban. Nang bujurnya basarah lawan Allah. Artinya syukur, sabar, ridha, ridha, syukur, sabar. Mudahan Allah kabulkan doa dan hajat kita. Amin, amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab.